Геннара мехкашкара, геннара пачхьалкхашкара хьадаьхкина, оцу АллахӀа шен дуьхьа лорийла вай деш дерг а, шу зияр Дала къобалдойла массеран а. Тахана вай вовшахкхетар коьртачу декъехь долу бахьана иза, хӀинца кхана-кхана дийцаш ду иза, вай дай цӀера бахар, вай дохадар, иза ду коьрта долу бахьана. ТӀаккха суна вай къамел дӀадолуш, вай болх дӀаболуш, и вай цига аренца цӀера бохуш, цигахь дӀакхелхина болчарна, вай царна тӀера доӀа дайтина, иштта дӀаболуш бара вай болх, дукха бахьана. ДоӀа дайтий вай цига? ИбрахӀим, доӀа дийр дарий? ИбрахӀим, доӀа дийр. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله. اللهم تقبل منا بحرمة سورة الفاتحة. Дала гечдойла царна. Тахана вай гулдалар бахьана, хӀинца тахана яьлла йолу тезет. Нана елча, да велча, вала ца везарг велча, тезетахь хила йиш йоцуш, диканехь хила йиш йоцуш, вонехь хила йиш йоцуш, вай тӀебеанчу балано дохийна лелаш ду вай. Иштта киртиг ю тахана, Мухьаммад, хьуна тӀехӀоьттинарг, оцу АллахӀ Дала ийман, собар лойла, везан Дала. Дуккха а кӀентий бу хьуна тахана, хьо санна, и нана дӀаяьлча, тӀекхача йиш йоцуш, оцу шен тезетахь дакъа лаца йиш йоцуш. Цуьнан бахьана вай кхузахь тахана хилар ду, тӀаккха вай тахана дийца билгалдаьккхинарг ду. Оцунна а дакъа кхочу цунна. Дера хӀинца вайн цӀера хьахезаш долчу хӀуманаш тӀехь, вайн тӀеэцча бомбанаш яц. Вай ара а бохуш, тоьпаш етташ, бойуш нах бац. Тахана вайца беш болу тӀом, тахана вай чохь дӀабоьдуш болу тӀом, вай синошца беш тӀом бу. Вай синошца. Оьрсийн пачхьалкх, хӀокху тӀаьхьарлерчу 4 шарахь, 400 шарахь, 500 шарахь, цуьнан толам ца баккхабеллиг хӀун дара? Иза дера дара вай чохь а, вай дайша лардина, вай ойла еш а, вайга хьакхийдина долу нохчалла а дара, бусалба дин дара. А тахана вайца беш болу тӀом, бусалбалла вайга дӀа ца даккхаделча, бусалба нах шина декъе бийкъа цара, нохчий. Шина декъе а беана, и ши дакъа дуьхь-дуьхьал хӀоттий цара, тӀаккха уггар коьртаниг вайгара нохчалла дӀадаккхар. И хӀун ду? Вай дайша вай дозалла диниг хӀун дара? Дера дара, вай къоман юкъехь лай ца хилла. Вай къоман тӀехь олалла деш эли ца хилар. Да, вай бехаш нах хилла, вай къен нах хилла. Амма оцу вехаш волчунна, оцу къечунна бакъонаша, вай Ӏадаташа, вай дай гӀиллакхаша лардеш хилла. Лардина церан бакъо. Церан бакъо цхьаъ хилла. Хьоьгахь цхьаъ хилла уьш, диканехь цхьаъ хилла уьш, вонехь цхьаъ хилла уьш. И рицкъанца эшна вара, гӀорасиз вала аьлла, оцу рицкъанца тоьлла волчунна, оцу гӀийлачунна тӀеӀаткъам бан йиш ца хилла, и бойтуш ца хилла. А тахана вай цӀахь, вайн тӀехь олалла дан цхьа тоба ю къоман тӀехаийна. И къам гӀарчӀ аьлла охьа а таӀийна, къурд алийта гӀерташ. Да, вай халкъо къурд бина, амма къурд ца аьлла шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Эр а дац шуна. Эр дац. Тахана оцу Путинс дуьтуш долчу оцу доьшан гондахьа хьийзаш болчу нахана цхьа хӀума таррам делла. Вайна хьагуш берш уьш бу, бӀеннашкахь, эзарнашкахь. Оцу юкъехь дакъа а ца лоцуш, гӀарчӀ аьлла къурд бина, оцу АллахӀ Дала дӀаоьцур бу-кх вайна тӀебеана бала а, хӀара харцо а бохуш, Ӏад Ӏаш ду шуна вай къам. Са детташ ду шуна вай къам. И цаьргара нохчалла Путинига а даккхалур дац шуна. Мацахь цхьана заманахь болат, гӀагӀ дуьйгӀина эскар деана хилла бах вай махка. Чингисхан хьалха а волуш. Чингисхана шен тӀемалой баьчча вахийтина бах оцу махка. Лай бе оцу къомах аьлла. Юхавирзина иза, ша цаьрца тӀом бина, тӀамца уьш охьа а таӀийна. Бина ахь оцу къомах лай аьлла, хаьттина бах цо. Бина ша, хӀун тоьшалла деана ахь шена? Царах айхьа лай бар. Церан гӀиллакхаш, церан Ӏадаташ, уьш лардеш, цуьнан гӀараллехь лаьтташ волу илланча валийний ахь, вийний ахь илланча аьлла, хаьттина бах. И илланча шена карам дера ца веана, и илланча ша вен а ма ца вий аьлла боху. ТӀаккха юхадаьккхина боху Чингисхана и шен гӀагӀ дуьйхина эскар нохчийн махкара. Хьуна церан илланча, церан дай гӀиллакхаш лардеш болу нах уьш хьоьга байа а ца беллехь, уьш хьуна кай йийсаре а ца баьхкинехь, хьоьга цу къомах лай ца бан белла хьуна. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вай къомах лай балур бац шуна. ХӀунда аьлча дуккха а некъаш бу цу тӀехь, дуккха а къахьоьгуш нах бу оцу тӀехь. Тахана нохчий, ша санна волчу нохчийн стагах сан паччахь алар, и паччахь ву бохург дац иза цо билгалдоккхуш дерг. Ша лай ву бохург ду иза. Соьга хаьттича, шен лай амалца, цӀийца а, сича а, и лай амал йоцчу стага кхечу стагах паччахь ала йиш яц. Ну, тахана вайга бохуьйтуш ду иза. Оха тӀебеанчу балано оцу хьалабойла, оцу оьрсашна, гӀазкхашна бохкабеллачу наха, гӀазкхашна бохкабелла болчу наха цара шайх паччахьаш олуьйту. Цара вовшех паччахь ала мега, амма нохчийн къоме цара и алалур дац. ГӀазкхи мила ву? Со дукха жима волуш, тхан дас хаттар дира тхоьга. ГӀазкхи мила ву хаьий шуна? Суна, шуна башхалла хаийла лаьа суна. ГӀазкхичун юкъера, гӀазкхий, оьрсий, цу шинна юкъехь хӀун башхалла ю? Оьрсий и къам ду. ГӀазкхи мила ву хаьий шуна аьлла динчу хаттарна оха тхаьш-лахьа жоп делира. Хаа дера, больницехь елахь Марья Петровна гӀазкхи ю, хьуьлла оцу меттехь завхоз волу Иван Петрович гӀазкхи ву. ХӀан-хӀа. Уьш гӀазкхи бац, элира тхан дас. Уьш оьрсий бу. ГӀазкхи мила ву хаьий шуна? ГӀазкхи шен орамах хаьдда волу стаг ву шуна. Шен орамах хаьдда волу стаг, и верг гӀазкхи ву шуна, уьш берриш гӀазкхи бу шуна. Тахана вайна тӀехь олалла деш берш шайн къоман, шайн гӀиллакхех хаьдда нах бу. Уьш гӀазкхи бу. Уьш россиянаш бу. Оьрсашца, оьрсийн къомца вайга машар балур бу шуна, вайга маслаӀат далур ду шуна. Евкуров, Абдулатипов, тахана вай цӀахь берш, иза гӀазкхи хила ца хилла цунна, цуьнан да вийра оцу оьрсаша, гӀазкхаша, цуьнан да вийра, цунна гӀазкхи хила ца лиъна дела. Цо мел чӀогӀа ледарна хӀуманаш дийнахь, вай къоман хьалха и ямарт хилахь, ну цаьрга цунах гӀазкхи ца ваьлла. Ну тахана цуьнан кӀантах гӀазкхи ваха гӀерташ бу уьш. Я цунах гӀазкхи хир ву, я цара и вуьйр ву. Цуьнан цхьа а тайпана шеко яц шуна. Ас тахана и лар веш, уьш лар беш дац шуна бохуш дерг. Цара тахана оцу вай Нохчийчу, ДегӀастанчу юха чу бан кечбина болу тӀом буй, и бу вай буьйцуш берг. И тӀом юхатоха, и тӀом ца хилийта цхьаъ бу некъ. И хӀун бу? И муьлхарг бу? Тахана вай оьрсийн пачхьалкхца юкъаметтиг билгалъяккха. Вай и билгалъяккхахь, вай чу тӀом богӀур бац, вайга шарӀ дӀа а хӀотталур ду, вайга бусалба дин лелалур ду, вешан дай гӀиллакхаш лелалур ду, вайга вешан пачхьалкх кхоллалур ю. ХӀора 20 шо, 25 шо ма-деллинехь, вайна тӀе юха бомбанаш а етташ, вай гӀаланаш охьа а отар яц, вай адамаш хӀаллакдийр дац. Вай и даллалц и мукъ цаьргахь бу. Тахана и мукъ цаьргахь дӀа а кховдийна, и мукъ церан буйнахь чӀагӀбан гӀерташ берш муьлш бу? Цара вай къоманна тӀехӀиттийна шайн лай бу. Нохчийн къам церан олаллин кӀел дахийта гӀерташ ву Путин тахана. И бу цо вайца беш болу тӀом. И гӀуллакх цара дийриг царна тахана дуккха а рицкъа а теттина чу, дуккха а ахча а теттина. Амма коьртаниг а цаьрга ца дан делла. И цаьрга дан а лур дац Дала мукъ лахь. Вай тахана оцу АллахӀ шен дуьхьа ваьш дуьххьал ваьш долчу хӀуманна вай массарна а къинтӀера довла, массо а стаг ваьшна къинтӀера а воккхур ву. Вай хила дезаш дерг тахана оцу гӀазкхашна лууш дерг хӀун ду? ГӀазкхашна вай къам цхьаъ дара вай, тахана цара вай бусалба динца декъна. Ваххабисташ цхьанна, салафиташ цхьанна аьлла, вукхара традиционалисташ аьлла, традиционный ислами важий аьлла. И декъа а декъна, цара вукхана оцу салафиташна коьртахь, хӀу коьрте хӀоттийнарг шайн агент вара. Традиционный ислам бохуш долчу оцу дин течение хьалха хӀоттийнарг шайн агент вара. И шиъ хьалха а ваьккхина, вай къам шина декъе а декъна, цӀийла карчийна. Вай цунах кхета я ца кхета? Тахана вайна бехкала дуьллуш дерг а, хӀинца тӀаьххьара оцу цӀахь хилла долу хьал шуна хаьа, чӀинхошца долар болий, чӀинхой дӀакъаьстий аьлла, и хӀума. Иза ас дуьйцуш долчарах цхьаъ гӀулч ю цара яьккхина. Вай къам стен тӀехь лаьттина? Доьзал. Оцу доьзало ларйина йолу юкъаметтигаш. Жиманиг жима, воккханиг воккха. Диканна а, вонна а тӀаьхьавала, хьалхавала да а волуш. ХӀокху тӀаьхьарлечу 15 шарахь, 10 шар чохь вайна гина долу хӀуманаш 20 шо хьалха уьш вайна гур ду аьлча, вай тешар дацара. Вен вай, ваххабист ву олий, стаг хьа а вахь, и дакъа керта охьа а кхуссий, дӀадолла шайн жӀаьла. Ас вийна шуна хӀара, ас дина шуна хӀара. Кешнашка ма доллуш, тезет ма хӀоттаелаш. И маца хила йиш йолуш дара вай нахана юкъахь? Маца хила, маца лелла хӀума дара иза? ХӀинца и институт, къам латтар, доьзал, цӀийнан нах, гар, некъий, тайпа. ХӀинца оцу доьзалшна долу хӀума шаьш дастаме даьккхина бойла аьлла, хӀинца тайпана шолгӀа гӀуллакх чу цара йоккхуш. Иза церан дайш йолуш хӀума дац, цаьрга дайта йиш йолуш хӀума дац. ХӀинца и тахана цара диниг, и цара хӀоттийна йолу кеп, со-м цаьрга ваккхалур вац. Ну, оцу чӀенхошна иштта дика хӀума олуш нах дукха а бацара, хӀинца и цхьаъ тӀетуьйхира цара тхуна, дуй? И цхьаъ тӀетуьйхира. И дегги тохар бахьана ду, оцу Рамзани, цуьнан муфти чӀенхо хилла-кх, оказывается. ТӀаккха ас ойла йинера дукхаза, ойла а йора аса, суна жима долуш, суна а хезна, и шуна а хезна ду. Оцу чӀенхойн молла вуй, и молла, и Ӏилман сов а ваьлла, эвлаяийн декъе а кхаьчна, и стигала хьалавоьдуш велахь, топ тохий чу ваийта аьлла дара иза. Ас ойла йора, деллахь, хӀунда ваийта чу аьлла дац. Ну, хӀинца цара хӀоттийна спектакль хаьа суна. Массо а нахана, массо а адамана ган а гуш, махкана а гуш, дуьненна а гуш, и стаг, и гӀийбаташ деш волу стаг юхатоха везаш волу муфти, и шеца тахана оцу шен доьшанах боьзна болу нах дӀа а хӀиттийна, цаьрга гӀийбаташ дойтуш лаьтташ ву юххе дӀа а веттина. ТӀаккха иза муха? ТӀаккха оцу Рамзани муфти ву, вац и, нохчийн къоман муфти вац и, бусалба нехан муфти вац иза. ХӀунда аьлча оцу шен паччахьо, хӀинца иза дуьйцур шуна, соьга хабар даийта цара. ХӀинца вай массара хьакхаделла долу дела дуьйцу, шуна цунах дерг хаа луур долу дела, довза луур долу дела, вай массара хьакхалуш долу дела. Соьга зӀене а бойла, хӀинца и шаьш и спектакль цхьа кӀира дара цара кечам беш, оцу тӀехь болх беш дӀабоьлхуш болу. Соьца зӀене ваьккха цхьа чӀенхо. Иштта, муфти чӀенхо ву, хӀинца хьоьга зӀене а довлий, хьоьга цхьа хӀума дӀаала аьлла тхоьга. ХӀун ду аша хьаалуш? Хьоьга нагахь санна хьо вай цӀахь волу паччахь къинтӀера а ваьккхина, цуьнга хьо цӀа ваийта аьлла, ахь дехар а дина. ТӀаккха тхо, чӀенхой, оцу муфтис аьлла иза. Ша Ӏалха а волуш, шаьш вай паччахьна тӀе а дахана, дехар дийр ду. И дехар а дина, тӀаккха хьо цӀа а веана, вай паччахьна юххе дӀа а хӀоьттина, цхьаьний къа а хьоьгуш, вай къам ирсе кхачор ду вай кханийн. ШолгӀаниг хӀун ду боху ас? Шиъ ду боху цара суна дерг. ШолгӀаниг Удугов Мовлади санна вист ца хуьлуш Ӏа тӀера. Иштта церан дешнаш ду шуна иза. Вист ца хуьлуш Ӏа тӀера. ТӀаккха ас иза ас ца дахь хӀун ду аша боху ас? ТӀаккха оха хьо тайпанах дӀакъасто боху соьга. ТӀаккха хьан цӀахь болчу вежаршна, йижаршна, хьан болчу гергарчу нахана, царна чӀогӀа хала хир ду цӀахь баха а. Дика ду боху ас, хӀинца шаьш соьга хабар дахьаш хьан ваийтинчуьнга ахь хӀун алахь? И сан цӀахь волу йижарий, вежарий, уьш байа а байа, кхарза а кхарзий, баа алахь цуьнга. Ас и ца дича нагахь санна цо и деш делахь. ШозлагӀниг тайпанах къастор ву боху аша. Аша тайпанах хаьа, хӀинца со къасто вовшахкхетта болу нах, ас уьш сайн тайпанах дӀакъастийна 20 шо, 25 шо хан ю алаш. Шу тӀаьхьа дисна шуна цхьа жима. ИншаАллахӀ, Дала мукъалахь. Нагахь санна тахана вайга доьналла тоьй, вайн гергара нах беза. Вайна вешан цӀа а деза, вай тайпа а деза, вай къам а деза. Уггар коьртаниг а бусалбанаш долуш оцу вешан махкахь дахар деза вайн. Амма тахана вай царна тӀаьхьа дозий, цара ваьш туьйсуш болчу кхерамашний, цара ваьш хӀиттош йолчу спектакльашна тӀаьхьа а дойзана, вай вешан синкъезгалла дӀагойтий, вайх лай хир ду шуна тӀаккха. Вайх лай хир ду шуна. Вайх лай хила йиш яц шуна. Вай хир дац лай, Дала мукъалахь. Маьрша къонахий, лай, и ши къастош верг хӀун ду? Лай гӀайгӀа ю цуьнан. Шен гай юзъярий, ша санна волу лай кхиаварий. Маьрша къонахчун декхар, цуьнан гӀайгӀа хӀун ду? Шен сий лардарий, шен сий долуш тӀаьхье кхиарий. Оцу АллахӀ Дала оцу шолгӀачунах дӀа ца къаста, цу тӀехь чекхдолу Дала ницкъ лойла вайна. Дала мукъалахь, маслаӀатий, бартий, маслаӀатий, бартий бу-кх сан, иншааллахӀ, массо а бусалба стагца, тахана и къоман маршо йохка гӀерташ воцу стагца маслаӀат ду сан, барт бу сан. Тахана оцу наха вайга бахам боху, тахана санна маршо маца хилла кху чохь. Цара суна бехкаме дуьллуш дерг хӀун ду хӀинца? Цара суна бехкаме диллинарг хӀун ду? И дер ду, ас оцу цӀахь волчу стагах паччахь аьлла, со цунна суждане ца вахара. Со цунна суждане ца вахара. Цара дуьйцург а, цара кхайкхош дерг шуна ладоьгӀнарг хӀун ду? Цара оцо бина болу дика белхаш бу цара буьйцуш берш. Англи гӀаланаш йина, маьждигаш дина. А и уггар коьртаниг а и ца хьахдо цара. Дера вазло, цо йинчу Англи гӀаланийн ирхоша, цо динчу маьждигийн момсарша, Хьулбийр болуш бац цо летийна къиной, хьулдийр долуш дац, хьулдан йиш йолуш дац, цара бусалба нах бу уьш летийна долу къиной. И мохь байба, оцу къинойх уьш хьалхабаха цхьаъ бу некъ. И муьлхарг бу? Тахана шайн къоман тӀаьхьа а хӀиттина, оцу къоман маршонехь, оцу къоман бакъо къовсуш цара къахьегахь тӀаьхьа йисина йолчу хенахь. Шаьш лелийначун дохко а бойла. Даггара шаьш лелийначун Делан дуьхьа дотта деш дешана аьлла дохко а бойла. Къам къинтӀера а даьккхина, тӀаккха цхьа шанс ю-кх царна, нагахь санна хилахь дац. Ну, и йоцург кхин яц. Тахана лелийначу зуламех жоп дала дезар ду. Вай англи гӀаланашний, алхьамдулиллахӀ, и йина гӀаланаш, и бина болу дика болх, иза халкъана буьсур бу. Амма оцу наха дина долу зеи, зулами, и хӀоранна а шена дуьсур ду, хӀоранна а шена цӀа а догӀур. И ца деача йиш яц, и ца да йиш яц. ТӀаккха вайга аьнна дерг, сан декъар ду массаьрга а. Салафитский движение, традиционный тарикъат движение, и хӀумаш тахана вайна юкъера дӀа а дахий, вайх цхьа бусалбанаш хилийти, вайх цхьа къам хилийти, вай вешан мах паргӀатбаккхий. ХӀара ца хилча, хила йиш йоцуш хӀума ду шуна, вай вале аша дийцина хӀума ду шуна. Тахана вай лелош долчу бахьанашца, оцу мискачу нехан Дала царна лун долчу доӀин, доӀина лун долчу жоьпо вай мохк паргӀатбоккхур бу шуна. Вай пачхьалкх хир ю шуна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вайна тӀаьхьа йисниг дукха хан яц шуна. Тахана церан сийсазбовлар, тахана церан карзахбовлар цхьаъ ду шуна. И шайн хан тӀекхаьччий те аьлла хеташ, цунна меттах бойла бу уьш. Царна вай хӀунда деза? Царна вайна хӀунда оьшу? ХӀара байракх кхин царна оьшу. ХӀара вай охьа хӀунда ца йожийна бах царна? ХӀокхуьнца вай охьа йожийна ерг и баьццара кӀадин кусок ма яций иза. БӀенашкахь, эзарнашкахь вай Далла дуьхьал бахана болчу кӀентий, мехкарий, церан сий ду цара вайга дицде, дайа бохуш дерг. И дан а дина дуьнен тӀехь вай гарзанаш яахь, вай мах ши капек бац. И вай дийр дац, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Важа долчу хӀуманна тӀехь массо а бусалба нахаца вай барт бу шуна, вай маслаӀат ду шуна, вай цхьаьнций дов тӀом бац шуна. Со тӀаьхьарлерчу заманахь, 20 шарахь, 25 шар чохь юкъараллин тергон, бӀаьртергонехь лаьттина ву со. ТӀаккха тахана цара сан оцу цӀахь, сан вежаршца, йижаршца цара хӀоттийна долу и ловзарш, и цара диниг а. Цара хьагулбина оцу маьждиг чу охьаховшийна Ӏийна болчу къинхой, оцу АллахӀ шен дуьхьа со царна массарна а къинтӀера ваьлла, Дала мукъалахь. Сайн гергарчарна, цара ца бовлуш аьллачунна а къинтӀера ваьлла со, шаьш ца аьлча бовлушехь, буха а боьхна цара аьллачунна а къинтӀера ваьлла со. Со царах вала йиш йолуш вац, со уьш сох бовла йиш йолуш бац, хӀара куьг пӀелгаш вара лестарх дӀадовлуш дац уьш. Нагахь санна тхо вовшах ца къаьстина аьлла цара тхан дай Ӏожалла елахь, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Вай тӀелоцур ю-кх и Ӏожалла. Вай тӀелаца реза ду-кх и Ӏожалла. Амма дац хьуна цаьрга, хӀинца цара лелош долчу иблис ловзаршца, цара чу а бахана, сан ваша велхийча, сан йиша елхийча, царна хӀун эхь дара? Царна хӀун эхь дара, шаьш тӀамехь беана болчу, шайна дуьхьал лаьттина болчу къонахийн декъашна тӀехь иблис хелхар дина болчу нахана хӀун эхь ду цара хӀуъу дича, цара хӀуъу лелича? ХӀумма дац. И эхь дац. Царна дац и эхь, вайна ду иза. Эхь долчун эхь ду, сий доцург сий доцуш ду, сий дерг сий долуш ду. Вай оцу тӀехь лаьттина ду нохчийн къам. Оцу тӀехь вай мел лаьтта, вай дохалур дац. Вай бусалба дин, и нохчалла вайгахь хилар бахьана долуш, вай ДегӀастан чуьра, вай махкара бусалба дин дӀа ца даккхаделла керста Ӏедале. ХӀинца а даккхалур дац. Сан дехар ду, вай тӀе а гулдалийта. ТӀе а гулдалийта, суна тӀаьхьа хӀитта ца баха аса, хӀокху халкъо хьабеана болчу хӀокху къийсаман тӀаьхьа а хӀиттий, хӀара къийсам тахана цхьана хӀорш болуш хилча чекхбаккхийта вай. Суна ца хета нохчийн къам абхазел оьшуш ду аьлла ца хета суна, гуьржел оьшуш ду аьлла ца хета, хӀирел оьшуш ду аьлла ца хета. Царна тахана хӀокху дуьненца а, заманца а оцу шайн пачхьалкха а, мехка а дай хилла йолу бакъо, 2 миллион, 3 миллион болчу 4 шарахь оцу къийсамехь лаьттина долуш нохчийн къоман хӀунда яц и бакъо? Тахана и ву-кх вайгара дӀаяккха гӀерташ берг оцу чӀагӀ болчара. Цара вайга цӀа дуьйла хӀунда боху, шайх дӀатарло боху. Черной Тапа, иза пачхьалкх йоха а йина, иза махка волчу хенахь, цо большевикаш тӀе а баьхкина, майданехь гулбелла, оцу нохчашка къамел дина цо. ХӀай нохчий! Тахана большевикаш вайна юкъа кхоьссина йолу лозунг, бехаш берш хир бац, къенаш хир бац бохург, иза шу со санна вехаш ван гӀерташ бац шуна уьш. Со шу санна къе ван гӀерташ бу шуна. ТӀаккха жоп делла цуьнга: «ХӀан, хӀинца кхийтахьа хьуна тхо. Хьайн суьйра корта хилла а, суьйра коьрта хилла а хьуна дагахь боллуш берг. Къоман маршо яхьаш догӀуш ду тахана цӀе эскар ду, большевикаш бу, Ленин хьалха а волуш». ТӀаккха Черной Тапас жоп делла царна: «И сан суьйра коьрта-м соьга кисана а биллина, со воьдучу дӀабалур болуш бу шуна», аьлла. И меттиг йохка а йоьккхина, и дӀавахана. ТӀаккха и дӀаваханчул тӀаьхьа 70 шар чохь вай ДегӀастан чохь лаьттиг ма хаьа вайн. Цу чохь цара лелийниг ма хаьа вайн. Доха а дина вай, дайа а дайана вай, тахана дохийначуьра юхадирзина дац вай. Тахана оцу тезеташкара, вай тезеташ, вай махкахь йолу тезеташ дӀайирзина яц тахана. Оцу мехкан тезетахь ловзар летташ болчу наха шайн ловзарг кхойкхуьйту. Шайн ловзарг дуьйла боху цара, мехкан тезетахь шаьш хӀоттийначу ловзарг дуьйла боху цара вай. Вай даха йиш яц. Вай цаьрца Ӏедал ца къуьйсу, вай цаьрца къуьйсуш берг къоман бакъо ю, вешан даймохк бу. Тахана церан Ӏалашо оцу вай даймахках лаймохк бан гӀерташ бу уьш. И цара бийр бу бац вайх доьзна ду тахана. Вай тахана бомбанаш кӀелахь дац, ракеташ кӀелахь дац, вайн чулелхаш эскарш дац, вайн тӀеэцаш тоьпаш яц. Ваьш дуйла хаийтар, ваьш оцу лайн амалехь даха реза доцийла дӀахаийтар. И ду тахана вай тӀом. Вай и даха вай маьрша дойр ду. ИншаАллахӀ, Дала. Тахана и дан, оцу тӀехь база шорта къонахий бу, хӀокху махкахь. Вай вешан цӀахь махкахь бу уьш, хӀокху аренца бу. Нохчийчоь тахана санна ницкъ болуш хилла яц цкъа а цкъа. Тахана цхьаболчарна моьтту хир ду, оцу герзах боьттина болу къонахий, уьш, хӀокху Рамзаний, Путиний синош дадиний, синош лардиний, уьш царна тӀаьхьа а иттина лийр буй, уьш летар буй, летар бац. Дера летар бац, вайн замано гайтина хӀуманаш ду уьш. Летар бац, царна хаьа летар боций. Уьш вай бу. Да, галбевлла бу уьш. Да, галбаьхна бу уьш. Уьш галбахара шен-шен бахьана ду. Цунна тахана вай царна тӀебеш болу тӀеӀаткъам, и чӀогӀа ца хилийта, и луьра ца хилийта, цхьа масал дало лаьа суна. Джохар Дудаев, сийлахьчарах сийлахь кӀант. И оьрсийн эскаре воьдучу хенахь вай хьаннашкара обаргий лар яйна яцара. Амма иза хьуьнах хьала ца вахара иза, обаргех дӀа ца кхийтара. Оцу совет Ӏедал уггар дег юккъе академи чекх а яьккхина, церан эскар хьалха а ваьлла дӀахӀоьттара иза. ТӀаьххьара цуьнан дахар чекх муха делара? И шен къомах хьакхийтара, шен Ӏилманца, шен хьекъалца, шен уьйрашца, шен доьналлица. Тахана изза хьал ду шуна цӀахь дерш, дукхахберш вай и мохк ларбан, оцу тӀееанчу харцонна дуьхьал латта, вай ницкъ ца кхачар бахьана долуш, оцу харцоно хьаша а хьаьшна, амма делахь а шаьш тахана деш долчу доьналлица, шайгахь долу доьналлица, шаьш цхьана агӀор къам паргӀатдаьккхина бохуш Ӏаш бу. Иштта хир а ду иза, иштта дан а ду иза, цхьана декъехь ду иза. Ас цуьнан важа агӀо ца юьйцу, нагахь санна вай цхьаъ хилла дӀахӀоьттинехь хӀун хир дара? Я цара вай дерриш а дайина дӀадаьхна хир дара, я вайна паргӀато елла хир яра. Тахана оццу хьолехь лаьтташ ду-кх вай. Вай цхьаъ хуьлий, вай паргӀато хир ю, вай маршо хир ю. Амма тахана ваххабисташ бу бохуш цхьа агӀо вай дӀа а титтахь, кадыровцаш бу бохуш важа дакъа вай дӀа а титтахь, тӀарикъатисташ бу, закаевцаш бу бохуш вай кхидӀа дӀа а титтахь, вай иштта держана латтахь цара шаьш-шаьш а дохуш вай хӀаллакдийр ду. Дала мукъалахь, тахана со воккхавеш верг хӀун ду, суна хазахеташ дерг хӀун ду? Тахана вай тӀаьхьа тӀекхуьуш долчу Ӏар, вай тӀаьхьа тӀекхуьуш болу къонахий, бусалба динца а бу уьш, ийманца а бу уьш, нохчаллица а бу уьш, дуьненан Ӏилманца а бу уьш, бусалба Ӏилманца а бу уьш. Уьш тахана леба хала хир ду. Тахана тӀаьхьа дисинарг вай цхьа чкъор ду, хӀинца а цхьа жимма эш веш, оцу совет Ӏедало вайна тӀедехкина долу и сакхташех довла ца луш, вовшийн геч ца далуш хьадогӀуш ду вай. Вай вовшийн гечдан деза, вай вовшийн къинтӀера довла деза. Вайна вешан мостагӀа мила ву хаа веза. Оцу мостагӀчо вайца беш болу тӀом хӀун тӀом бу хаа деза вай. Оцу тӀаман дуьхьал довла вай кийча хила деза. Оцу тӀаман дуьхьал вай кийча ду, вай кечлур ду, нагахь санна вай вовшийн дезаш хилахь, вовшийн дезаш хилахь. Дала вайга бохург вовшийн дезар ду. Оцу АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла вай. Оцу маршонан новкъахь къахьега доьналла а лойла вайн. Дала тӀаьхье беркате йойла. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар.